favor, Erika. Ay, concéntrate. ¿qué? Hay que amenazar a Lara porque Lara nos está cogiendo el trincho. Se me acabó la pestañina y es porque él, no, pero sabe que yo quiero votar por Yurani. Pero es que Ella, por Mauricio. pero Digo, sabe que no. Acá está línea importante, línea importante de la casa. Está Ronald con la cuidado de Es una línea importante. Ese Ronald no banca, dice ¿Usted cómo me va a echar salsa en el cabello? ¿Quién le echó? Pues este. Ahí como haciendo ejercicio. Ay, sí, papazote, venga, por favor, siéntate, mi amor. Pero sabes qué, tenés que decir por qué. Vas a votar, vas a amenazar. Ay, vos sos inaportante en esta casa, Ronald, ¿sí? Vos sos un inaportante, te callás. ¿Sabes qué? Das sos asco. No, yo no me quiero meter en problemas, pero viste, yo este man lo amenazo. Cierto, meterle la mano. Ya no puedo más consigo. Cara a cara. No, es que él cree que todo es para él. Yo me tengo que traer mi arroz porque me lo Es come. que él, tras de que es inaportante aquí, él cree que él es el único que come. Él cree que es el único que come, gorda. No tiene educación. gordo, madre. Es cero educación. En serio, es que se está comiendo Ay, pero ya, mucho arroz. gorda. Es que además vos tampoco podés comer tanto. ¿Cómo así? Ay, gorda. ¿Quieres que yo sea así flaquita pues como vos? Pues así No, señora, no, mira. Estoy sexy. Y usted qué dice, diga algo, Diana. Ay, Diana, no es sino solapa también. Sí, ella es para que Colombia diga, ay no, Diana no, ni es muy imparcial, Ni ni nada, para ni presta el allá, hacha. ni para acá. Diga por quién va a Me votar. Yo soy una mujer decente. Ay, sí, ese. ¡Decente! ¡Ay, una luz! Qué pena con la persona que acaba de pasar. Buenas noches. Ella está trabajando. Buenas noches. Empezamos y llegamos al quinto cara a cara de la casa estudio de CNC Noticias. A continuación, daremos los puntos positivos y negativos de la noche de hoy. Ararat, un punto negativo por la clase de dicción. Tú puedes. Para adelante, corto. Corta para adelante. Perdón, ¿No me lo vas a dar? vamos a dar primero los puntos negativos y después ya pasamos a decir... Ay, se me prendió esta sola la canción, ve. Silencio. Yurani, un punto positivo por la clase de deporte. Fernando, 2 puntos positivos por la clase de actuación. Mauricio, 2 puntos negativos por la clase de vocalización. Pasemos a los puntos en la casa estudio. Arturo, un punto negativo por llegar tarde. Nunca llegó. Diana, un punto negativo por quitarse el micrófono y que no se le escucha la voz. Marcela, un punto negativo por estar escribiendo y mandando notas para la universidad. Empecemos ahora con nuestro cara a cara. Recuerden que tienen 1 minuto para amenazar y debe hacerse el amenazado en la línea derecha, a mi derecha. ¡Corten! Tres, dos, uno, ¡fue! Llamemos a Yurani para que diga su amenazado de la noche de hoy. 3, 2, 1, ¡fuera! Mi amenazado es Ronald. Ronald. Yo te amenazo. Es que se está riendo. Ronald, yo te amenazo porque no entiendo por qué en el Facebook colocas que eres viudo. Pues algo personal, pues yo solamente le pido a Dios que me ayude, que por favor me tenga en su gloria. Es todo, vamos a poner a llorar.
Bueno, Yurani se puede sentar. Marcela puede pasar. Marcela puede pasar. Jurado es Erika. Corte. Erika, te amenazo porque estás comiendo mucho. Estás comiendo mucho, anoche me dejaste la mitad del arroz, me tocó esconderlo y la verdad es que no podemos, porque aquí tenemos que comer todos, aparte de que Cristian también come mucho, pero yo me atrevería a decir que tú comes más que él. Bueno, Marcela, me parece ilógico que me esté llamando y que me esté amenazando por esto. Es problema mío si yo como o no como, o si engordo o no engordo. Allá es su problema. La persona más falsa de esta casa es usted. Erika, puedes pasar a decir el amenazado. Mi amenazado es Marcela. Bueno, Marcela, yo lo amenazo a usted porque por su culpa me dio esto. Usted no tiene por qué estar cogiendo mis brillos ni nada. Es más, a partir de hoy le queda terminantemente prohibido darme también picos. Erika, la verdad es que yo no utilizo tus brillos. El que se los está aplicando es Ararat. Tus fuegos es porque las cucarachas te están picando por la noche. Es lo único que quería decir. Puede sentarse. Ararat, puede pasar. Mi amenaza es Diana. Diana, yo te amenazo porque te has vuelto una experta en hacer cajones aquí en la casa estudio. Desafortunadamente, muy pronto uno de nuestros mejores amigos va a salir de la casa estudio por tu culpa. Pues tengo que decirte que eso no me gusta para nada. Bueno, niña, lo que pasa es que uno en la vida tiene que escalar poco a poco y yo lo estoy haciendo. Hasta el momento van así. Ronald, un voto. Diana, un voto. Marcela, un voto. Erika, un voto. Sigue el voto. Paulina, yo te amenazo porque te pareces al colegio de árbitro. Plata, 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 pero descontándole. Él es feliz descontándole plata a los empleados. Los que saben de televisión saben que la producción es plata y tiempo. Y lamentablemente tú no produces a los ingresos que genera el canal. Paulina, es su turno. Yo iba a amenazar a Omar, pero yo no trabajo con otro. Yo amenazo a Arturo López. Arturo por dos cosas. La primera por hacerle desplantes a nuestra compañera que vive aquí acomodadamente, a Beatriz Carabalí. Y segundo, porque también hace desplantes a Catalina El Ágora cuando le dice que tiene que ir a trabajar los sábados. Recuerda que estás haciendo producción de televisión y en las producciones el tiempo tiene que ser disponible para todo. Bueno, el segundo caso es el más importante. Pues déjeme decirte que los sábados no se trabaja y de 4 años trabajando 1 millón, entonces ya ahora sí los 2 millones. Y lo otro es que no, Carabalí es un mostrico, eso es un carboncito, a mí no. Y la otra amenaza es que compre un avioncito porque una vez necesito una animación de aviones. Ya, Paulina puede sentarse. Arturo, es tu turno de amenazar. Al otro lado. Ronald. Ya Ronald lleva 2. Sí. Amenazo a Ronald porque hace más o menos 3 meses me está invitando a almorzar a Leños y todo gratis y nada de nada. Y la otra amenaza es que anda gay en el internet. Eso es lo más paupérrimo que he visto. Primero que todo, pues el almuerzo es verdad, yo lo acepto. Me perdonas, me disculpas.
Va a pedir a la virgencita que me disculpe. Y lo de gay de internet es mentira, fue que me equivoqué. Bueno. Los puntos hasta el momento van así. Paulina, 1 punto. Marcela, 1 punto. Erika, 1 punto. Ronald, 2 puntos. Diana, 1 punto. Arturo, 1 punto. Mauricio puede venir a decirle el amenazador. Mi amenazado es Jarará. Ahora está muy alto, pero... Bueno, Jarará, yo te amenazo sencillamente, te lo digo cantando, ¿sí? Yo te amenazo porque vos sos una persona que me pide la moto todos los días prestada y no me la tanquea. Por eso yo te amenazo y sos mi amenazado. Oh. ¿Ya? Yo creo que de las 100 veces que me la has prestado, yo creo que han sido 2 o 3 veces que no te la he tanqueado, pero al otro día o a los 2 días te he dado la plata. No sé con quién te vas o quién recoges del call center después de tus horas laborales y no te queda para llegar a Palmira y pues obviamente la culpa cae en mí. Eso es vida privada. La siguiente es Diana. Mi amenazado es Mauricio. Mauricio, yo te amenazo porque ayer me dijeron que te vieron en la cocina con una niña de contabilidad. Bueno, Diana, eso a vos no te incumbe, ando por ahí. Eso a vos no te incumbe. Espérate, wow. Hágale. ¿Ya? Sí. Bueno, Diana, eso es algo que a vos no te incumbe y pues mi vida, ¿no? Eso es, cada quien hace de su vida lo que quiere. Daniel, es tu turno. Mi amenazada es... Mi amenazada es Kelly. Pero yo soy la presentadora, no vale. Pues la reemplazo, hágase allá. Kelly, yo te amenazo porque es que cuando estás presentando la zona rosa, me toca hacer mucho movimiento para poder subir a la altura. Ya, esa es mi amenaza. Comparto tu opinión. Ahora, que pase Ronald, por favor. Kelly, tu amenazado. Mi amenazado es Eder. Eder, por eso te amenazo. Por llegar tarde, por andar metido en el pasaje Cali haciendo lo que no se debe estar haciendo. Usted tiene que estar aquí con sus compañeros. Yo con la de él, solamente. Ronald, es su turno. No. Es que llama... Mi amenaza es Yurani. Yurani, yo te amenazo porque es que hace 3 meses te vendí 3 postres y no me los has pagado. De mala paga, no me paga, pues. Tú me vendiste 3 postres, pero me quitaste 2 para Paulina. Entonces, por yo haber quedado mal con otra gente, no te pago el que me dejaste. Maleducada. Por favor, no se vale réplica ya. El siguiente y último es Fernando. El siguiente en amenazar es Fernando. ¿Me amenazas?
amenazado, mano, de Yurani. Yurani, mano, la amenazo porque usted está muy rica y no suelta nada, mano. Solo besito y nada, mano. Yo no es arrecho, mano, no quieres meterla, mano. Pero la amenazo. Sin palabras. Gracias, mano. ¿Ha concluido qué? ¿Listo? Ya. Los puntos hasta el momento van así. Paulina, 1 punto. Marcela, 1 punto. Erika, 1 punto. Ronald, 2 puntos. Diana, 1 punto. Arturo, no está, 2 puntos, 1 punto. Mauricio, 1 punto. Yurani, 1 punto. Eder, 1 punto. Y Kelly, 1 punto. Hay un empate entre Ronald con 2 puntos y Yurani 2 puntos. Fernando desempata antes de que se vaya a grabar. No, ustedes tienen que estar sentados. Y él llama. Bueno, mano. Entre los dos, la que me da algo bueno es ella, mano. Usted no me da nada a mí, mano. Ese disco no me sirve. A mí me gusta más la mujer. Yo la salvo a ella, mano. Y usted ahí se pierde. ¿A dónde van los sueños de la humanidad? Hay una luz dentro de ti. ¿A dónde están los sueños que van a venir? Para volver a despertar, no te olvides nunca, dejes de soñar, nunca dejes de soñar. Hay una luz que no se ve, brilla desde adentro, desde la niñez. Hay una luz en algún lugar. Queremos, Ronald, te queremos. Te queremos, Ronald, te queremos. Perdóname, Ronald. Ya, Ronald, de una vez se ha hecho para